Ama suwa mallulla majilla mataq llaqtanchikpa awqankichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata chaykaramuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 25 julio killa mama 25ña y kunan kachkanchik viernes, viernes horanchik riki 8 o 6 de la noche mama taytachallay tayta punchawkunam ripukuchkan yaqa kunasqa hinaña. Wawqillaykuna pallaykuna rimakuykullaykichik llapallaykichikta taytanchikpa sutinpi punta qallariypiqa kunan punchawpaq ancha llaki willakuykunam chaykaramun kaylawmanta waklawmanta no sé kunan viernes 25 yaqa chay viernes Dolores hinaña wawqillaykuna vísperas de aunque manaraq vísperas vísperaschu pero ya faltan nallañamiki ya paqarin tardemantaqa ya 28 ñamiki 26 paqarin ya tardenqa 27 mantaqa ñamiki 27, 28, 29 kimsan punchaw aunque 28, 29 wakinqa feriado consideranku pero wawqillaykuna pallaykuna ña casi vísperas nisqanpiña kachkanchik de 28 de julio y kaynaña sasachakuy chayakaykamun kaylawmanta waklawmanta wawqillaykuna pallaykuna waqaylla llakiylla. Bueno, qallarisunchik kay empresa Molina Unión nisqan wawqillaykuna pallaykuna. Kay sector Palca nisqanpi wak Tarmapi wak carretera central nisqanpi kay yunka qawarinapim accidente de tránsito apakurun chaypim riki kay empresa Molina riki wawqillaykuna pallaykuna qaqataripukun. Y chaypitaq achka wañukunku wawqichallay panichallay llumpay wañuy karun kay empresa Molinapi ari kayna empresakunaqa manam riki kachkarqa accidentes qayna punchawllapas qawachkarqanchu Puno lawpi empresa ruparun rupaylla ruparun pero mana kanchu wañukuy mana kanchu kiri solamente pérdidas material bodegapi kaqta y wakiq mana chay bultuchanku hurqukamuy atiqpata ruparapun nada más, o sea, es recuperable, recuperable aunque llaki pero kunanñataq wañuy wawqillaykuna pallaykuna nisyu wañuy bueno kaqqa kay videokuna chaykaramun kay lawmanta wak lawmanta y chay videokunata riki qhawaykullasunchik riki porque nisyu llaki wawqillaykuna pallaykuna nisqaypina riki kunan punchaw kay lawpi wak lawpi pasakuykullachkan y kayqa no sé ima imanasqarqa kay 28 chiki qhipikuchkan riki 28 wawqillaykuna pallaykuna kaqay kaypi qhawarichkanchik empresa Molina waqay riki Ankatampa wawqi Ankatampa ruedan altopi kay maquinaria richkan riki sayachinanpaq tiyachinanpaq maquinata riki empresata tiyachinqaku ukunmanta hurqunankupaq porque ukunpin kachkan riki kirisqakuna wañusqakuna wawqillaykuna pallaykuna kaqay kaypi ambulanciapas ambulanciapas kaqaya riki wakiq atisqankutaqa ña hurqurunkuña ña hurqurunkuña atisqankutaqa pero faltachkanraq riki ahí diferentes autoridades hasta la Policía Nacional Perú lliw kallpaykullanku hasta vecinokunapas porque wakpi qhawachkanchik campo deportivo riki campo deportivo kasqa wak como campo deportivo kan hinaptinqa llaqtapi riki wawqillaykuna llaqtapi kay pasakurullan. A ver, audiochu kachkan kay uyariykusunchik. Mana audio kaytaq kachkan solamente kay bullalla riki. Ya, pues las policías, las policías de los serenazgos, de los bomberos hacen pues posible pues para poder hacer el levantado pues del cadáver que algunos están pues sobre adentro todavía del bus. Algunos ya han sido pues trasladados pues, al hospital de Tarma. Félix Casoto, de la provincia de Tarma. Y por supuesto ya tenemos pues ahí ya haciendo pues los jalado pues de los árboles. Ya para ser pues ya liberado pues también los buses para que sea liberado. Ña kuchuruspanku anchurichichkankuña waqay hawanpipas huk cha ña huk eucalipto chakarayachkan waklawmanpas huk En el sector de Shikshapalca, que algunos que dicen no saben por las informaciones. Waka maquinata, waka carrota, waka empresata tikranankupaq chaynapi que este bus se dirigía pues hacia la Merced Chanchamayo a esas horas de la mañana que había pasado pues hace horas, hace minutos, perdón, hace minutos que ha pasado este accidente en el sector de Shikshapalca. Para todas nuestras redes, plataformas, para Estudio 99, Palca, Tapo y Huasahuasi, informaciones en vivo, en directo. Gracias a nuestro colega Robert Galarza, nos llamó para estar en este lugar de los hechos. Nosotros sí llegamos donde la información nos llega, pero nosotros estamos con las informaciones a través de Estudio 99. Una empresa pulmina que se dirigía pues de la Merced Chanchamayo, en el sector de Shikshak. Hinaspa willawachkanchik aquí kay empresa riki urmakaykamun y ukunpis runa kachkanraq, runa kachkan kirisqakunachu wañusqakunachu imaynayam wakiq fácil hurqunataqa ña auxiliarunkuña ña hurqurullankuña pero kachkanraq ukunpi porque wak pakchakusqaynayna siba manachu Y por supuesto los invitamos a seguir la página, compartir. Pakchakurusqa y, y bueno, no sabemos, no tenemos, Ancallampa ninchao. No tenemos todavía más resultados, que creo que está, hay cadáver que está quedado pues dentro del bus de la empresa Molina. Ya miraremos los resultados y los nombres, ya estaremos. Arí kayna arí wawqillaykuna pallaykuna sachakuy alton Ya estaremos dando los datos, los nombres, quienes han sido. Seguramente motosierrawan kuchuchkanku hinaspa wikutinanku riki waka carrota tikranankupaq waka hasta sachakunatapas lliwmi altomanta riki lliw puytiykachimusqa eucaliptokuna chikarqa llasaq carrota mana riki atirunchu ni sachakunapas harkaykuyta riki mana chay alto hinallapi harkarunman karqa waka gruapas kachkan Y por supuesto estamos aquí, tikrananpaq pues, mana atichkanchu cuadrakuyta uno de porque ellos, wak pues, los sachakuna pasajeros que estaban aquí. harkasqanrayku rikaw altoman qispiruspa sachata riki qiruta wikutichkanku rikaw chay kaylawpi falta hukraq porque mana chayqa mana atinqaku ukunpis hinallaraq kachkan wawqillaykuna ukunpis hinallaraq kachkan ninku rikaw. Bien, a ver, corriykachisunchik maschata ahí-ta. Wak waktañataq wak qirutañataq waktañataq hurquchkanku. La ambulancia, la ambulancia, la ambulancia, pedimos que va a ser trasladado el bus, va a ser volteado con la cargador frontal. Tikranqaku rika, tikranankupaq rika. Tenemos otro video también, dos videos, achkallañam videokuna kunanqa kay zonamanta chaykamullan wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, a ver, vamos a pasar al siguiente video. Videokuna kachkan qawananchikpaq, ahí-ta kay altonmantaña wawqillaykuna altonmantaña qawakuchkan. Kay Tarmapi riki chay empresa wichikuykusqa. Ahí está. Waqay lliw waqay sachakuna lliw chakakurusqa achkallata achkallaña wawqillaykuna pallaykuna. Pampaman chayarusqa y hasta sachakunatapas lliw puyturusqa hayka sachatach puyturusqa wakpi kachkan iskay, kimsa, tawa, pichqa, yaqa suqta, yaqa qanchis sachata rikuchkanchik wawqillaykuna pallaykuna yaqa qanchis sachatam riki puytirusqa wawqillaykuna pallaykuna mana ni sachakunapas atisqachu harkaykuyta chay carro ripuqta riki wawqillaykuna pallaykuna. Y kay huk videopas kachkanraq chayta qhawaykusunchik riki imayna sasachakuytaq kay karqa kay accidente ahí está otro desde otro ángulo huk angulomantaña kayqa. A ver, vamos a ver, ahí está. Qhawaychik wawqillaykuna pallaykuna. Tiyarachinkuña, ña kayqa tiyasqaña. Y asiento kana segundo piso asientonkuna qhawarayakamuchik wawqillaykuna pallaykuna tikrarusqakuñamiki tiyarachisqakuñam. Waqay total ñaqtu alto segundo piso chinkarun wawqillaykuna pay igualito kay Siba o Siba manachu apachitapi paqwaychata chay segundo piso chinkarus chayta ñaturus ayta asientos wawqillay asientos mira asientos está total rikurisqa kanchu alto wawqillaykuna kanchu segundo piso. Segundo pisopi kaqkunachi lliwcha wañuspaqa wañukun kirisqakunaqa primer pisopi kaqcha riki utaq riki carro chayllaraq wichichkaptin chay wikutikuqkuna paykunaqa salva imakururakuyá ahí wawqillaykuna panaykuna claro y claritakuna qhawaykunchik waktaq tiyasqataña riki ñawpaqmantaqa ña qurqurunkuña ayakunatapas nichkan kaypipas kay letreruchampi se salvaron quienes iban en el primer piso del bus. Yachasqanchik hina primer pisopiqa maschataqmiki cuestan riki unos centavos más y kay Huamangamanta Limamanpas Huancayomanpas primer pisopiqa mascham cuestan riki a veces kaynakuna kaptin por seguridad mejor uraychapi riki uraychapi incluso kimsa filallam ura ukupiqa altopi osea tawa fila más barato riki y kayta riki ruwakurun kay empresa Molina wawqillaykuna pallaykuna empresa Molina placa rodaje AOC 614 ninriki kay carro riki Huancayumanta risqa riki Selva Central nisqanman Huancayullamanta risqa kay carroqa kay Selva Central nisqanman may ukukamaya maykunaycha último paraderonkuna kan chayman ripurqa riki wawqillaykuna hinatin kay carro wichikuykun kay distrito de Palca nisqanpi kay provincia Tarma lawpi wawqillaykuna pallaykuna kachkan wañusqakuna gravikunapas kachkan kirisqakunapas kachkan riki kirisqakuna gravikuna riki chayta riki kirisqakunataqa aparallanku Hospital Félix Mayorga de Tarma nisqanman riki wawqillaykuna pallaykuna entonces kunan riki yachasunchik kachkan riki kanan kaballaqa chay hurqusqankukama quizá chay kirisqakunapas wañukuptinkuqa yapakunqapas porque a veces chaynam karqa riki kay anay Siba wichuykuptinpa riki nisyu gravekunam riki hukpas wañukunñam hukpas wañukunña nispa riki yupamurqaku riki entonces hayka wañukusqa según kay listaman hina porque ña riki chay manifiesto de pasajeros nisqanwan ña chiqapchaykamunkuña 17 pasajeros wañukun wawqillaykuna pallaykuna 17 y 24 pasajerokunañataq kachkan kirisqa chay 24 pasajerokunamantas kachkan riki gravekunapas gravekunapas kachkansi riki wawqillaykuna pallaykuna entonces kay willakuy kaqay kaypi carropa ananpa riki chay información de SUNAT no claro tarjeta propiedad ninku chaynin kaqaya kaypa placa, ahí está su placa, número motor, color, modelo, estado en circulación, sede Lima, propietaria, está Expreso Molina, Molina líder internacional, chaynaña sutin kasqapas, líder internacional. Incluso ña riki desde empresa Molinamanta hurquykamunkuña riki comunicado tayta comunicado comunicadotaraq ñawinchaykusunchik kayta hurquchaykusunchik huk rato wiñaykachispanchik qhawaykusunchik kay comunicadota hinaspa riki liyichaykusunchik ima nichkantaq con profundo pesar, no, con profundo respeto y solidaridad nos dirigimos al público en general para expresar nuestras sinceras condolencias por el trágico accidente ocurrido recientemente en la localidad Tarma Chanchamayo. Queremos aclarar de manera enfática que Transporte Molina Perú S.A. no ha estado involucrado en dicho accidente ni directa ni indirectamente. Comprendemos que la similitud en los nombres puede haber generado confusión, por lo que hacemos este comunicado para evitar malos entendidos, prevenir confianza de nuestros pasajeros, aliados, colaboradores. Nos unimos en oración, extendemos nuestra solidaridad a las familias afectadas, al personal involucrado y a todos los quienes están atravesando este difícil momento. Reiteramos nuestro compromiso con la seguridad de transparencia, mamaya, mama, ¿ah? Entonces kaypi niwachkanchik kay mana kay empresa Molina, Transportes Molina Perú sakchu, sino o sea, Molinakunapas, hina Molina, ya ñuqanchikqa hasta Molina, Molina pues Molina, bueno, es una empresa, pero mana chaynachu, sino Molina riki rakinakurun riki, Molina hijo, Molina primo, Molina sobrino, hina sutillanwan, porque Molinaqa riki apellido wawqillaykuna pallaykuna son huancaínos, propietarios son huancaínos. Chay Macho Molina fundarqa hinaptinmiki chaypi hasta peleaspanku, chay familia pura peleaspanku rakinakurunku, aytaqa achka empresakunata kicharunku, ayta parte de Molina es Libertadores, parte de Molina karqa empresa Fano, chay parte de Molina huk empresapas karqa, no sé ima sutiyuqcha kanpas, yaqa tawaman rakikururqaku, ayllulla riki, ayllulla, ¿no? Porque chullallata riki familia formaykurqaku empresata, aw? Y huk jefe riki karqa, jefe Molina, no sé, mana riqsiykurqanichu chay jefe Molinata. Y pay wañukun, wañukun nichkaraku, aw? Y chaynapi riki ya huknin hermano, huknin sobrino, huknin todos Molina. Pero kay kay empresa accidentakuq nichkan riki, aw, claro, empresa Molina nispalla nichkanchik riki, aw? Pero según kay comunicado niwachkanchik manas kayqa chay empresa kay Molina Transportes Molina Peruchu ni, sino huknin Molina. Mayqin Molinapas kachunyá, sola que riki kay empresa Molina riki wawqillaykuna pallaykuna wichikuykun. Porque kaypi nichkan riki interprovincial empresa Molina chayna, o empresa interprovincial empresa Molina, bueno. Kunallan chayta riki sutinta aclarasunchik. Nin riki, aw? Limamantas lluqsisqa kay yunkaman, Selva Centralman, masta riqsinchik como Selva Central. Huntay huntaycha kay carro, 66 runatas apasqa, 66 pasajeros mistispanchik. 66 runatas apasqa, hinaptinqa, pero kay listaman hinaqa, a ver, 17 más 24, faltaron pasajeros, rikaw. Son aquí 17, son 13, ya 43 pasajeros ya kachkan. Y wakinqa, ¿qué ha pasado con los demás? Ah, kunallan yachasunchik chayta wawqillaykuna pallaykuna. Nichkan riki 66 runakunawansi Limamanta huntay huntaycha lluqsisqa. Ya. Atiriki kay qaqapi kay zigzag nisqa, o sea, qiwi. Qiwi, winku qiwi chaypi kachkan, chay chay seguramente chayna. Qinqucha riki, kachkan riki carretera. Muyu nisunchik rikpaqa, chay muyurina riki, muyu kachkan qinqu. Entonces chaychapi wawqillaykuna pallaykuna kay carro riki urmaykun, posiblemente puñuywan riki chaynapiqa o apurawan velocidadman rispachu atipaykachikurqa, pero son choferes profesionales wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptin riki kay distrito Palca, provincia Tarma nisqanpi chay accidente pasakurun riki, aw? Aunque kaypi nichkan son, no son 24 heridos, sino son 27 heridos, ¿ya? Entonces hay que aclarar aquí, porque a veces tipiaqmi que malta tipiaron. Son 17, 7, 7, 14, 34, 44, ¿ves? Faltaron pasajeros, ya, aunque kay yapachaykuptinchik, pues kunallan yachasunchik chayta. Incluso nichkanku quizás kay 17 wañukuymanta maspas yapakunqa porque grave kachkanku, grave kachkanku. Entonces, haykapi kay pasakurqa, incluso qayna punchawraq pasakusqa, no, no, no ha sido ayer, ha sido hoy día. Kaypi chay tipiaqpas pantaramus pampachaykullaychik, rikaw. Entonces, kunan punchaw kay pasakurun riki wawqillaykuna panchallaykuna. Bien, entonces, claro, qayna punchaw riki, qayna punchaw carro rirqa rikaw, qayna punchaw Limamanta lluqsirqa chayqa, chaynanpaya. Qayna punchaw riki, kaypiqa incluso aquí dice 28 heridos nichkanña. Bueno, cada manejan diferentes cifras. Apurado perico, aquí qillqarun 27, 28, total son 28. Nichkarqanchik rikaw. Más o menos 10:40 de la mañana, kunan viernes 25 de julio kay accidente pasakuron kunan. Claro, chay empresaqa lluqsirqa qayna punchaw, aunque wakiq willakuqkuna, porque kaymantaqa achkallañam kakuchkan fotos, video, redes socialespi. ¿Ah? Fotokuna, videokuna, ay wakiq willakuykuna riki, a ver, kayna hasta cifrankunapas riki tikrampakuna kachkan riki, qayna punchawmi nispa riki. Pero ichaqa chisi riki lluqsirqa Limamanta a las 10:45 de la noche. Wak La Merced Chanchamayo nisqanman 66 pasajeroyuq. Entonces, destino La Merced, La Merced kachkan último paradero, riki. Pero imaynanpitaq kaypi faltaron pasajero, porque 16 pasajerokunas wak Tarmapi bajakurusqaku. Kay Tarmapi, provincia Tarmapi. Entonces, kay distrito Palcaja Tarmata pasaruspaña wawqillaykuna pallaykuna. Anchaynapim kay menuciaron pasajeronkuna, ya Tarmaman riqkuna riki wakiq kanku, ya 16 Tarmapi bajakurunku, menosllawanña rirqa riki kay empresa, menosllawanña. Entonces, chaynapi wawqillaykuna pallaykuna, riki kay menoslla kachkan kay wañusqakunatawan kay kirisqakunata yuparuptinchik. Entonces kay bajakurusqaku wakiqnin y chaynapi rikaw. Ya ninchikña kay empresa riki huknin molinaman pertenecen porque tantas molinas ima molinakunaña kakunpas riki aw. Chaymanta, a ver, incluso kaypi niwachkanchik pitaq karqa chofer, a ver si tenemos conductor Dante, ajá, conductor Dante Joel Yali Chuchón. Paysi riki aparisqa wawqillaykuna y copiloto Benigno Bernardino Cárdenas Asto. Y chay nichkan riki kay iskay choferta investigachunku imaynanpis chay carro wichiykuspan riki runata lliw wañurachin. Na posiblemente kay iskay wiraquchakuna, aunque ñawpaqnin kachkan vidrion ñutusqa, pero manachusmi wañukunmankuchu, solamente kirisqallachusmi kachkanku y paykunata tapunanku falla mecánicochu, falla humanachu, puñuysanchu qimchichaykurqa, pero punchaw, punchaw, intipi rika son 10:30 de la mañana, wakin nichkanku 9 de la mañana, bueno, a veces ya chaypiqa manan discusionñachu riki wawqillaykuna pallaykuna rikaw. Entonces chayna kay accidente de tránsito pasakurun. Listaman yaykusunchik. Kaypi kachkan, riki, hina listatapas liyaykusunchik ya, porque carretera centralpiqa incluso ayacuchanukunapas kachkanmi riki, carretera central o selva central nisqanpiqa rikaw. Entonces creo que vamos a leer esta lista, chay hukaqnin ayllu imanchikpas kachkanpas, porque kay Ayacuchomantapas achkallañam ripunku kay yunkamanqa rikaw. Aquí está manifiesto de pasajeros. Manifiesto ya kayaq kachkan riki, a ver cuántos pasajeros. Sí, justamente aquí está 66 pasajeros. Solamente kayqa manifiestolla, mana kaypiqa niwanchikchu pikunan pikunan wañukusqanqa, sino este es manifiesto total pasajeros rikaw. Incluso aquí dice, ahí está, placa, placampas kachkan AOC 964, bus marca nichkan fecha 25 07 24, o sea 24 07 25 2025, copiloto Yali Chuchón Dante Joel, copiloto Cárdenas Asto Benigno Bernardino. Kaypi nichkan riki asiento número 1, Oscar Wilder Huamán, payriki destino Tarma. Hasta haykata pagasqankutapas, ya eso ya no es tan importante, solamente ñawinchaykusunchik riki sutinkunata. Fortunato Yauliu Lawa Sedano, San Ramón kama risqa, Yene Esperanza Díaz Galazar Salas, La Merced, Ronaldo Silvio Morales Maldonado, San Ramón, Erika Asto Gerí, La Merced, Fortunato Gerí, viuda de Asto, Fortunata Gerí, viuda de Asto, La Merced, William Eduardo Elías Contreras La Merced, Quilco Asto Eric Efraín La Merced, Quilco Asto David La Merced, Yanet Teodosia Basteres Payano La Merced, Daniel Rodrigo Gavilán Gutiérrez La Merced, Erika Elizabeth Rojas Castillón San Ramón, Daniel también San Ramón. Buen día Rojas, Lian Freddy La Merced, Ramos, buen día, Inojan David La Merced, Lile, Jocelyn Guamán Salas San Ramón, Armando Alfredo Ore, Berenice Tarma, José Antonio Benigno Ñaña La Merced, Vicente Velázquez Bajares La Merced, Miguel Fernández Casavilca La Merced, Fernández Canchari, Stephanie Fernanda La Merced, Astrid Barrera Herrera Tarma, Valdivia Herrera Roli Tarma, Miguel Leonardo Donato Gómez Tarma, Dagoberto Vargas Yesquén La Merced, Alfonso Guillermo Romero Campos San Ramón, Oscar Damián Barruto Tarma, Leonardo Damián Marruto Tarma, Caterine Cecilia Amarruto Sánchez Tarma, José Luis Damián Zárate Tarma, Simeón Teófilo Orellana Camarena La Merced, Alex Miguel Guapaya Ripas La Merced, Víctor Manuel Quinocho García San Ramón, Marlon Leonardo Ochaca Oyeca San Ramón, Pedro Richard Méndez Espinosa La Merced, Eva Rocío Marrón Pitacio Tarma, seguramente warmachayuq karqa hina Evapa sutinpi kachkan huk asientopas Tarma, seguramente warmachan riki, manaña warmachanpa sutinta churachirqa o qosanpas karqapas hinatin kikinpa kachkan iskay pasajero o iskay asiento 41, 42. A ver, seguimos. Alian Tulex Landeo Aroné La Merced, Edward Lionel Paredes Capcha Tarma, Bruce Jenny Diego Bedón Tarma, Jaime Fernando Diego Cedón o Bedón Tarma, Consuelo Teresa Redón Pantoja Tarma, Evaristo Fernando Diego Crisolo Tarma, Rebeca Dora Martínez Tolentino San Ramón, Dayon Otene San Ramón, Esaú Gutiérrez Navarro San Ramón, Jiménez Lázaro Guamaní, Aniceto La Merced, Lía Guamaní, Muralla La Merced, William Ludeña, Aniceto Betacio, Betancio de Guamaní La Merced, César Augusto Aliaga Flores San Ramón, Yoner Ambicho Aquino La Merced, Eduardo Javier Alba Ruiz San Ramón, Naomi Yomira Guerrero Condeso San Ramón, Cristian Marvin Basualdo Aguilar San Ramón y Kimberly Rubí Zúñiga Velázquez San Ramón. Paykunam kasqa riki según manifiesto de pasajeros. Mana kaypiqa lista de heridoschu ni fallecidoschu, sino es manifiesto de pasajeros. Paykuna riki kay empresa perique illasqaku y seguramente kay San Ramón, La Merced niqkuna riki wañukullanku riki aw wakiq kirisqa kachkanku kay Tarma nichkan chay Tarma kaqkunañataq riki bajakururqaku riki aw chay 16 atinmi as pasajeroyuqllaña riki destinunman chay empresa rillarqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces llakiypaq wawqillaykuna pallaykuna kay empresa riki urmakuykun wichikuykun kay yunkapi riki aw llakiypaq ari nichkarqanchik ya unayña mana kayna wañuy kachkarqachu empresapi. Nisqanchik hina huk watachu qaynata kay Vía Los Libertadorespi chay Siba wichikuykurqa y chaymanta pacha riki porque si bien es cierto empresakuna accidentakuchkanku incluso rupachkanku, haykatañas kay semanapi ñawinchanchikpas empresam ruparon, empresam ruparon, paqway charki charki llapa fierro llantaña qawanchik riki videopi o fotopipas, pero mana wañuyqa karqachu wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaypi kachkan testimonio de los heridos o rikuqninkunapa, chayta riki uyariykusunchik, a ver. Ahí está, wak maquinariakunawan riki sayachisqaku wak carrota, mana riki chay gruallaq atirqachu sayachiyta. En el bus de Lima y el carro ha pedido aceite. Al salir de Lima ha pedido aceite. En San Mateo se pararon a buscar aceite, no encontraron. Han venido despacio hasta La Oroya y en La Oroya han conseguido aceite. Y ahí donde el carro ha venido con más velocidad, porque se siente la velocidad. Yo estaba en primer piso, lado derecho. Y en la curva ya le ganó porque se llevó, como usted ve ahí ve casas, se llevó la calamina, cosas a la altura de donde estoy yo. Y dije ya era la última ya, para contarlo. Felizmente mi hijita no sufrió nada más que su hombro. Mi madre, que ya se está yendo ahí con mi primo, que justo también ellos venían atrás en su propio auto y ya se lo están llevando. Kaypi sayachaykachisunchik wawqillaykuna pallaykuna kaypi kay payqa mana imanakusqachu qhawachkan, seguramente takaylla takapachakurun riki imantapas y sanuy sanuyta qhawachkanchik, mana ni yawarinchu nada riki aw. Ari churichanpas warmi churichan nichkan riki paypas illasqas, paypas hombrollansi kachkan riki aw pakisqachu mojasqachu imayna chaynalla kachkan riki aw, porque hombrollanmi nichkan, posiblemente mojasqalla, manam pakisqa ninpaschu rimayninpiqa, posiblemente mojasqalla según paypa testimonionmina. Y chayna tumpalla riki imaynanpi paykuna salvakurunku chay justamente chay según paypa willakuyninman hina, aunque kaypi ña nichkanña riki haykañam 18ñam, ya ves, ya hukpas yapakurunña, sigue aumentando fallecidos. Entonces, según kay willakusqanman hina, kay empresas riki aceitita wischukustinña purisqa, o sea, falta mantenimiento kay wawqillaykuna, aceitita wischukustinña purisqa, chayqa riki Limallapiraq, Lima chay altullanpiraqsi carroqa sayarusqa, qhawaykuptinku aceite riki menosyayta qallarisqa, hinatinsi riki chayta qhawarispanku allichallamanta riki risqa riki aw. Y chaymanta llaqtaman chayarunku, chaypa aceitita rantiykunku, churaykunku, hinaspaqa riki ya carrotaqa riki urayninmanña riki aw, porque waka yachasqanchik kay alto urqumantaqa urayninmanqa riki aw carrotaqa kachaykurqakuña riki velocidadwan tiempo chayanankupaq, imam uranpi chayanankupaq riki aw, porque wakiq carrokunaqa seguramente chay hina hora lluqsiqkunaqa lliw ganaparurqakuña ña, incluso quizá llaqtamanpas chayarurqakuñapas, pero kay carroñataq riki falta mantenimiento, aceitenta perdistinña risqa, ima aceitenña, motor aceitechu, freno aceitechu, freno aceite kaptinqa ya sin freno, imaynatañam carro sayarunqa, altuchallan kachkan carreteraqa wawqillaykuna, pallaytapas altuchallan kaq kaypi carro qhawachakamuchkanchik, kaypi runakunapas kachkanña, según kay qhawasqanchikmina, kayllamanta pakchachakayqa kay estadio. Claro, alqanaypi chaynataq kay estadiopi riki karqa sachakuna, chaykuna riki justamente kay empresaman chakakurusqa riki. Masta uyarikusunchik. Buscar mis maletas porque hay documentos nada más y ya irme. Porque acá, vamos a ser sinceros, estas empresas nunca te indemnizan. Es algo batallado para nada. ¿Han rescatado ya las personas del segundo nivel? ¿Están rescatando? Awaqa hinallaraq mana El primer nivel han salido todos ilesos. Claro, con golpes, pero han salido por sus propios medios. Y el segundo nivel. Segundo piso, segundo nivel, ya han salido gente con vida, ya se la han llevado a la ambulancia, pero hay mucha gente que ahí todavía está dentro y que posiblemente ya no creo que tampoco. Estaba lleno el de Lima, entonces ha partido. Sí, de Lima a la Merced, hasta donde yo voy, pero de repente su ruta era más larga, no lo sé. Muchísimas gracias, caballero. Muchas gracias. Ahí está testimonio del sobreviviente. Payqa escaparusqa wañuymanta, justo kay empresapi hamusqa primer pisopi churintin y paykuna riki lluqsikaramunku, paykunaqa mana nishu gravepaschu kasqa qawachkanchik sanuy sanuyta qawachkanchik solamente mancharisqalla seguramente warmi churinsi susqariki hombronta uchu brazuchanta dislocaron chay qawachkanchik muqachakurullan altuchalla kachkan carreteraqa altuchalla nada ni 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 unaypa ni qanaysupaschu casi imaynataqa hayka chankarillataq kanman ni siquiera una cuadra menos de una cuadra como dos casi cuarto de cuadra, chay cuarto de cuadra si son 100 metros, como 20 metros, 30 metros chayñata. Imaynanpi más wañuyqa, claro, claro, chay chika wiraqocha sanuy sanuylla kachkan riki taxi wichaykamutin. Imaynanpi chay wañuyuq karun kay segundo pisonmiki lliw taqñukurusqa wawqillaykuna pallaykuna, paqwaychatamiki segundo pisonman tiyarusqa riki. Chaymiki chay huk último fotopi qawachkanchik o videopichu hinatinqa paqway manaña kanñachu wawqillaykuna altunqa, altunqa total, total manaña kanñachu riki. Entonces kay partemanta tukupaykunanchikpaq kachkanraq huk último video, aunque kachkan achkallañam videokunaqa kay accidentemantaqa porque como llaqta cerca hinata ya periodistakuna lliw incluso aficionados riki lliw grabakullanku riki. Aquí está, a ver, vamos a ver. Este es otro Un poquito espacio. lejito, señores, por favor, no se de lejos. Bomberokunapas chayarusqañamiki chay primero llapa ventanankunata wikutiruspan, claro, kaytaqa wikutirusqaku kikin chay pasajerokunaña lluqsinankupaq rikaw, chay wakninkunata riki lluqsikamurqaku hina salvakurusqaku rikaw. Y kunanqa ukunpi kachkan riki. Nos encontramos en estos momentos en directo wañusqakuna desde nichkanku Shikshak, rikaw, donde ukunpi kachkan wañusqakuna. Este Y kayta riki accidente, tikraykullanqaku rikaw. algunos que han sido trasladados, el trabajo y el esfuerzo es A ver, tikrasqanta realizar este altullamanta, rescate. alto alto pata kachkan. Aproximadamente unos 70, 80 metros de alto, ¿no? Tikrasqankuta qawasunchik, mana tikrankuchu chaykamas, chay tikrasqankuta mana qawachinkuchu. En el otro extremo de la unidad hay más personas que han fallecido, amigos. Lamentable. Lo que nos ha dolido también ha sido la muerte de un menor que llamaba auxilio al interior de esta unidad. Ahí está, wawqillaykuna pallaykuna. Llaki rikaw. Kay huk llakiymanta huk llakiyman risunchik wawqillaykuna. Chay nichkarqani manan kunan viernes riki allin vierneschu kasqa wawqillaykuna, vísperas de 28, casi, casi vísperas, aunque paqarinta riranmi vísperaqa rikaw, vísperas a 27. Kunan 25 llapiraq kachkanchik, pero cada hukpas wawqillaykuna otra empresa, empresa Tikllas chocaron trailerwan wawqillaykuna pallaykuna kay carretera Huancavelica Huancayo nisqanpi, otra empresa. Y no sé imach kunan punchawta pasan wawqillaykuna pallaykuna. Ari kay pasakurun kay sector Ruando nisqanpi. Kay riki carrokuna riki seguramente gananakuyta munarqa, gananakusqanpiña riki, porque kay carreteraqa rikachkan doble vía, doble viaqa riki hawka hukninmanta hamuchakuspa maymi purinachanta purichakuspa hawkalla pasanakunmanku riki, imaynanpitaq chocaron trailerwan empresa wawqillaykuna pallaykuna, porque huknin riki invadieron carrilninta rikaw. Entonces nichkarqanchik kay localidad de Chacoma, kilómetro 10, carretera principal Huancayo, Huancavelica, chaypi kay empresa chocaron wawqillaykuna pallaykuna 40 pasajeroyuq. Kay placantapas ñawinchasunchik riki placa C8E951 chayta apachkarqa Hernán Espinosa Pérez 40 watayuq. Kachkan riki kirisqakunalla rikaw, kimsalla kirisqakuna, ancha takapakusqa rikaw, claro, empresa chocaron hinaspa riki nisyuta riki sayaron y takakurunku riki wawqillaykuna, chaylla kachkan kirisqakuna kimsa runakuna nin rikaw. Y kayta riki nin kay kimsa kirisqakunatas Centro de Salud Huandoman riki aparullanku chaypi atendiykunankupaq. Otro accidente en Huancavelica, empresa Tikllas, Tikllasña kaytaqa ruwaron. Ahí está, justamente, kay videota qawachkanchik, kayaki, Kamas chukarusqan riki accidente de tránsito bus empresa Ticllas colisiona con tráiler en vía Izcuchaca nisqan riki Izcuchaca Huando. Ahí está, wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, a ver kaymanta masta rimarinapaq imanchikantaq. Bueno, chay más pasasunchik masta wawqillaykuna más pasasunchik kay kaypiqa mana wañuy kanchu. Solamente mancharisqakunalla kimsalla riki kirirukusqaku riki wichiykurqaku purichkarqakuchu o primero pichu o alto alto piso pichu riqa no cuál será motivo riki imaya chay motivo karun chay kirisqa kananpaq riki chayñataq kaqaya riki empresa del grupo musical Gema paykuna riki kanku orquesta wawqillaykuna paykunapas igual incendio kaypiqa manaña wañukuyuq kanñachu taytanchikpa munakuyninpi kayna carro rupaptinqa mana wañukuyqa kanchu chayllaraq qallarichkaptinmi lliw pawakurunku aunque apuraman pawaspanku lliw takanakunku riki tanqanakuykunku takanakunku. Empresa del grupo musical o de la orquesta musical Gema kayta ruwakurun kay sector playa Rurashka Pariacoto nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna paykuna risqaku kay Huarazman rikaw Ecoferia Huaraz yachasqanchik hina kay 28 piriki chaypi wakpi feriakuna tukuy rikchaq actividadkuna kachkan chayman tukapakurirqaku chaymanta kutispan wawqillaykuna pallaykuna kay carronkuta riki ruparachisqaku kay empresapas mejor dicho kay orquestapas ahí está. A ver, suyakunan churachaykusunchik suyachaykuchik kay sitionman. A ver, tanqachaykusunchik kayta listo. Ahí está waqa nina linwakuchkan wawqilla hinallayaq linwakuchkan kay último waqa carro rupakuchkan yaqa papel hinaña, papelta imaynan kañaykunki hinata rupakun paq waychata sansay sansayta waqa motornin rupakuchkan total calcinado wawqillakuna paykuna empresa. Y qhipan qamuq carrokuna y puntanpi carrokuna lliw sayakuchkanku imananqakuma huk chay waqtanta fuerza fuerza pasarunqaku. Kay yaqa hina carrilninpi kaytaq kachkan pero waqtachanta manchakuchkanku pasayta riki solamente suyananku hinallam kaq ruedankuna sumaq sumaqta kay qipanqa rupayta tukurusqañam kanpas wawqi yana yana qusnipas. Y pasajerokuna seguramente kaypi riki hinaña puritiachkanku. Sí, pues son pasajeros kay empresapi riqa policiapas ñam chayarusqaña riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayta rurakurun hasta tukaqkunapa carronpas wawqillaykuna kayna rupaypiqa chaqa nisqanchikpina manam ancha wañuy kaytaqa kanchu. Manam wañuy kanchu, solamente daños materiales nisunchik seguramente instrumentonku wakiq mana apuramuq hurqumusqanku seguramente perden o equipajenku tal vez apurao pawamuspanku riki tanqanakuykunku nada más, son ahí está los músicos, los cantantes de la orquesta wawqillaykuna y waklaw wakiqa waklaw carromanta ya qawakuqkunaña riki bajakaramuspanku qawakuchkanku. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna más rimari otro accidente mamallay mama. Huantapiña kayqa Huantapiña mototaxi wawqillaykuna pallaykuna puytikurusqa mototaxilla puytikurusqa kay sector Castro Pampa nisqanpi. Y chay puytikuruspan chay apasqankunatas pasajeronta ya lliw riki takaparachin wawqillaykuna pallaykuna pero tumpa tumpallas mañas nisyuchu tumpa tumpallas takapakurunku masqa manchakuyllas riki claro pima mayma mana mancharikunqachu wichiykuspan y según vecinokunapa willakusqanman hina mana allintachu willakunku wakiqninku alluqus cruzarusqa hinatinsi ama alluqucha sayu say ama alluqucha sarurunanpaq timunta qiwiykuspan puytikurusqa nin riki hukñataqmi manam wakiqninqa mana alluquta rikurqakuchu riki manam richkaspanmi imatay chay ruwarurqapas timunninta qiwirun hinaspanmi chay puytikurun ninku riki wawqillaykuna es otro accidente kaypas mana wañuyniyuq solamente motollachiki kayna waqtanparuspan riki waqtachanta takakurullan riki taqñurun riki wawqillaykuna pallaykuna. Vamos otro. Otro accidente, mallay, mama, mama, kay accidentekuna kunan viernes total. Accidentekuna, accidentellawanmi tukurusunpas programanchikta. Pasajero yaqa wañuymantaña salvakurunku wawqillaykuna pallaykuna maypi kay repartición Morco nisqanpi wak distrito Los Morochucos Cangallo nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna. Kaypipas antes wawqillaykuna pallaykuna mana wañukuyqa kanchu, solamente kay Molinallapim nisyu wañukuy karusqa. Kaypiqa mana wañukuy kanchu, solamente kirisqalla, a pesar que kay carrochanku kay taqñukurusqa nisyutam taqñukuytaqqa kay alton sumaq taqñusqa kachkan, kay motornin lawpas taqñusqa kachkan wawqillaykuna panichallaykuna. Otro accidente en Morco, Morochucos, Cangallo wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu, mana chayllachu, huk otro accidente. Mallay mama. Amawtaña kayqa estudiantinkunapiwan riki illachallachkarqaku kay Cocchac nisqanpi Pancarbamba Huancavelica. Kaypim huk wañukurusqa porque qaqatam riki ripurullasqa chay carro wawqillaykuna panchallaykuna. Qaqata ripuptinqa ya wañuyqa seguruy seguruyñamiki. ¿No? Ahí está, a ver, kay qhawarisunchik kay karu karu ukupi wawqillaykuna pallaykuna. Ukutam ripurusqa riki kayta. Ha ocurrido accidente de tránsito más o menos a la altura del distrito Paucarbamba. Más o menos, ¿a qué kilometraje está, amigo? Ya, a la altura de Cocha. Han sido estudiantes que hayan ido a desfile escolar al distrito de... ¿A qué distrito ha sido? Estaban retornando ya de San Pedro de Coris, del distrito San Pedro de Coris. Entonces, estaba yendo para ese lado, al lado de Huancayo, dicen. Entonces, se le hace comunicado a las autoridades de Churcampa para que puedan asistir a los que están heridos y más o menos acá los que han presenciado este accidente comunican que algunos están muertos, que algunos hay heridos también. Wawqillaykuna pallaykuna kaqay kaypipas huk accidente pasakurun warmakunas desfilaq risqaku kay por fiestas patrias kay distrito de San Pedro de Joris nisqanman chay distritopi riki capital seguramente y huk llaqtamanta riki illarqaku riki chay llaqtapi institución educativa y chaymanta distritonman capitalninman rirqaku amawtakuna warmantinkuna riki warmata pusakuykuspa amawtakunapas rirqa chaypitaq seguramente achka carropi rirqaku kay carrochallapiqa rinmankuchu karqa y chaypi wawqillaykuna pallaykuna wañukuy karun riki aw wañukuy karun tawa runas wañukun chaypis huk profesora y kimsa estudiante wawqillaykuna pallaykuna desfileman riqkunapas wañukullanku kay accidente de tránsito nisqanpi. Otro accidente de tránsito wawqillaykuna pallaykuna no sé kunan kay viernes total viernes de dolores prácticamente porque accidente kaylawpi waklawpi wañuyniyuqkunaraq hasta warmakunapas desfileman riqpas kaqayriki wichiykullanku y chaypi riki wañukuy karun riki y mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna porque kachkanraq ultimoraq kachkanraq hukchapas kachkanraq accidente de tránsito. Ahí está otro accidente de tránsito en Putajasa, Chopja, Huancavelica, wawqillaykuna paychallaykuna. Chaypipas kay accidente de tránsito periki kirisqakuna tarikurullanku. A ver, vamos a ver este videito kaypi. Wawqillaykuna pallaykuna qhawachkanchik runakunapas purikachachkanku kay pachankupas waklawmanqa llumpay color color. Ahí está, ay carro kachkan puyta altomantaraq ripumusqa rika, altoraq kachkan carretera sutilla wakmantaraq kay ukukama ripumusqa riki carro wawqillaykuna día viernes. Ahí está el carro. Más bien kutiykachiswan. Ya vamos a ver otro videito, video pues kachkanraqmi. Siempre que chay accidente qhawaqkuna grabaykarillanku rika. A ver, Huknin video mana churakuyta munachkanchu, apurawmanqa fallas fallayta munachkan internet chika internet. Ahí está, wawqillaykuna pallaykuna kaq kaypi kirisqata riki atendinakuchkanku, incluso warmachusmi payqa, warmallachusmi kay video qhawasqanchikpiqa, kay Putajasa Chopqa nisqanpi. Ahí está, este ambulanciaña waqan riki, ambulanciaña, ambulanciawan chayaruspaña atendinakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. A ver si tiene audio. Pero si no quieren que le Atendinakuchkankuña riki wawqillaykuna pallaykuna, chay hukninqa riki chay carro puytiraqta qhawachkanchik riki. Aquí tenemos otro videito más, chay videota riki qhawachaykusunchik kay accidente kunan punchaw puro accidentes. Kay lawpi waklawpi wawqillaykuna panchallaykuna, ahí está más claro y claro y kaypi kachkan. Aunque correr un rato challa riki. A ver, vamos a escuchar en su audio. Ahí está. Aquí kirisqachik wak wischurayachkan. Ahí está, ahí está el carro. Apanakuchkankuña riki. Este Chopqa Huancavelica, Huancavelicapi achka accidente pasakurusqa wawqillaykuna. Kay Huamangapipas kay Cangallo accidente. Wak La Merced Chanchamayo otro accidente. Full accidentes hoy día. Un viernes de accidentes. Wow. Kayna wawqillaykuna pallaykuna sasachakuykuna llaqtanchikkunapi pasakurun kunan punchaw puro accidentes tránsito wañuyniyuqkunaraq. Y masraq kachkan, masraq kachkan. Manaña riki wakiqtaqa atiykamunchikñachu tiempo ganaruwanchik riki editachkaptinchik manaña churaykuyta atiykunchikñachu wawqillaykuna pallaykuna. Lamentable kunan punchaw wawqillaykuna viernes 25 de julio full accidente de tránsito. Full accidente de tránsito. Bien, wawqillaykuna pallaykuna tukupananchikpaq kachkanraq huk rimariykunapas y kachkanraq horanchik as chayta willanakuykusunchik. Yachasqanchik hina qayna punchaw willanakurqanchik de que kay tayta defensor del pueblo Josué Gutiérrez rirqa riki Punuta riki, paykuna riki organizachkanku llaqta autoridadkunawan ley de comunidades campesinas chayta qhawaspanku imakunatay chaypi tratankupas porque kay Huamangapi apakurunñachu imayna porque según paypa rimasqanmi hina apakurusqañas y chaypi imatay rimanku kay Huamangapiqa mana ancha yachanchikchu riki. Pero wak Punupi eso riki suyarusqaku hinaspanku riki incluso nin riki mana ñuqaykuqa kay kikin kanantaqa pinsaránikuchu seguramente kaypi kay este Defensoría del Pueblo descentralizado local chayllachiki organizachkan nispa pinsasqaku riki chaynata justamente qayna punchaw según entrevistankunaman chay rimasqankuman hina rikuyarqanchik riki. Pero kikin rikurikun kay Josué Gutiérrez hinaspan manaña defensor del pueblo ñachu chiqaptapuni sino ya es defensor de los poderosos. Llaqta waqachiq defendeqña kunanqa rikurikurun kay Defensoría del Pueblo. Y como qayna punchaw pinqayta rurakurun kay tayta Josué Gutiérrez, y kunanpaqqa manaña ni llamkaqninkunapas kasunñachu wawqillaykuna pallaykuna. Defensor del Pueblo está imaniswantaq está salao nisunchik, está salao. Sindicato de Trabajadores de Defensoría del Pueblo, sindicatuña, porque a nivel nacional seguramente kachkan sindicato. Paykuna wawqillaykuna pallaykuna nin ancha llakisqam kachkaniku porque kay institucionninchikmi paqway ihusqa rikurirun. ¿Por qué wa Cusco? Aunque kaypi nichkan Cusco nispa, no es Cusco, es en Puno. ¿Ah? Aclararmuychik chay hasta reporteros de Lima se equivocan, ¿no? Entonces, Punopi wawqillaykuna pallaykuna rechazarunku kay tayta Josué Gutiérrezta. Y chayman hina, porque kayqa riki ña lluqsirunña, kaypipas qawarqanchik llaqan completota y diferentes medios de comunicación, pa lliw manaña pakayta atirunkuñachu, porque medios independentistakuna riki publicayta qallayku hinaptin ya como es noticia grande, hinaptinqa manaña atinkuñachu pakayta y Limapi chay diferentes medios de comunicacionkunapas ya pasaytaña qallaykachinku y ya lliwpa yachasqanña rikurirun kay rechazo del tayta José Gutiérrez. Hinaptin hasta trabajaqninkunapas kunanqa nichkanku wawqillaykuna pallaykuna kay tayta José Gutiérrez dejachun cargunta nispa ña rechazachkanku wawqillaykuna pallaykuna, rechazachkanku gestionninta. Manaña llaqta defendeqñachu kasqanchik. Llaqtamantam como defensor del pueblo, o sea, pueblo, pues llaqta, wawqillaykuna pallaykuna. Manami que ninchu defensor de los ciudadanos, defensor de los ciudadanos kaptin, riki, llaqtapi, kay hatun llaqtapi, o ciudad de Ayacucho, ciudad de Lima, chay llaqtapi kaqkuna defendeq, mana chakrarun defendeqchu nisun, o defensoría, o como otras defensorías, porque defensoríawanqa kachkan huk institucionkunapas, cada uno con su nombre. Pero nichkanqa Defensoría del Pueblo, pueblo ninanqa imataq, llaqta runa, chakra runa, campesino runa, anexo, comunidad, chaymiki llaqtaqa wawqillaykuna pallaykuna, manam ciudad runachu riki, pero kunanqa iman rikurikurun qayna punchaw rimasqanchikmi hina, defensor del Mama Boluarte, defensor del Congreso, defensor de los policías militares asesinos. Hinaspa riki paykuna qayachisqa llaqta runakunata riki, hinas capacitación, tallerkunata ruwachkanku, paykuna riki como si preocupakuchkanmankupas chiqaptapunipis llaqtapaq hina, porque rurayllankupiraq, porque rechazanman karqa qallariyninmantapuni riki, aunque sea rimayllawanpas comunicadollawanpas nosotros rechazamos esta acción del Congreso, esta acción de Boluarte, chaqay defendiwachkanchik aunque sea rimayllawanpas niswan riki, pero upallalla wawqillayku, más bien comunicadonkunapi gobiernota defienden, congresota defienden, chay mana allin ruraqkunata defienden wawqillaykuna pallaykuna, incluso kay último paropi uyarqanchikchu Defensor del Pueblopa ima rimarillantapas, paro de mineros, mineros artesanales y comunales. Ñuqaña comunalta yapachkani porque algunos son pues comuneros, comunidadkunapi kachkan mineriakuna, como caso de Huaca Rinconada, Puno, llaqta wawqillaykuna, llaqtata rikurachinku minapi y machu, machu llaqta, ciudad wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, pero muyuriqnin urqumanta aspikuchkanku mina, chayllawan kawsanku, puro mineral wawqillaykuna pallaykuna. Todos son con pues, mineros comunales ya, ¿ah? Porque yachanku comunidad perico wawqillaykuna pallaykuna, ¿ah? Manachiki comunidad campesinachu, pero es una comunidad, es un grupo de ciudadanos, o un grupo de campesinos, grupo de mineros, ya, comunidad yachanku, entonces son mineros comunales. Ya, entonces, paykunamanta ima rimayllapas karqachu? Nada. Chay hatun poderosokunapa favorninpi, eso seqa rimay karqa, comunicados karqa. Llaqta runataqa amaya waqachiychikchu, amaya wañuchiychikchu, amaya chay leykunata paykunapaq malograychik. Nada, wawqillaykuna, pallaykuna, nada. Chaymi kay Defensor del Pueblo. Entonces, hasta trabajaqninkunapas kunanqa rechazachkanña. ¿Qué pasará? Imay pasaron kay defensoriawan wawqillaykuna, ya? Ahí está Josué Gutiérrez, otro, hukpas wichichkanña y poco a poco wichichkanku wawqillaykuna, panichallaykuna. Y bueno, tukupanapaq wawqillaykuna, pallaykuna, tukupanapaq, porque willakuykunaqa achkaraqmi kachkan, achkaraqmi. Otro rechazo a Mama Boluarte, yachasqanchik hina rikaw. Punupi, miki, Punupi universidadpi graduakuq, qayna punchaw hurquykurqanchik, universidadpi graduakuq letreroyuq risqa, Dina asesina nispan churaykurqa letrerochanta. Creo que tenemos por aquí listo. A ver, maskachaykusun chay Dina asesina nisqanta. A ver si por aquícito tenemos. Un ratito, a ver, vamos a buscar. Kachkanchu manachusma ma chinkarunña chay Dina asesina nisqanchik. Bueno, entonces qayna punchaw nirqanchik chay Dina asesinamanta rikaw, no sé si es esto, creo que no es, este de Sanabria. Esto es nada. Akanchu kaykunata qayna punchaw qawarqanchik wawqillaykuna pallaykuna Defensoría del Pueblo rikaw. Entonces ya dejaykusunchik kutirunchik kay noticianchikman. O sería esto tampoco es, esa es ya noticia para mañana. Paqarinpaña kachkanña. Entonces ahorita otro amigo kayqa Huachupiña, Limapiña wawqillaykuna paña, pa Huacho men ninkuchu chaypiña. Bueno, es una broma porque chaynakunata rimanku rikaw burlakunata. Entonces Huachupi wawqillaykuna pallaykuna kay Universidad Nacional José Faustino Sánchez Carrión chaypi estudiante justamente tukuykusqa estudionta graduakusqa, o sea graduakuy ninanqa tukuykun rikaw ya kunanmantam estudiante kayniki tukun ya kunan chaskiykunki chay graduacionnikita hinaspaykiqa ya tramitakunki ya tituloykitaña rikaw. Y chaypi chaqaya ninriki Dina asesina abajo las alcantarillas nispan letrerota apakuykuspan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces hasta graduándose manifestakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna kay gobiernopa contranpi. Ojalá kaykuna kay mama Boluartepa rinrillanmanpas chayanman porque payriki nin llaqta runaqa kuyakuwanmi maqtachatam kuyakuwan nispamiki. Pero chiqaptapuniqa llaqtaqa manam kuyanchu, llaqtaqa chiqninmi. Pero payqa huk lawkunata rin hinaspaqa llaqta kuyawan, pero cuidadito con hacer paro, ah, yachankichikñam balatam lliw kachaykarisaykichik nispa amenazakusparaq riki llaqtakunamanpas richkan wawqillaykuna pallaykuna. Así está. Entonces gobierno totalmente rechazado, llaqtapa rechazasqanmi wawqillaykuna pallaykuna gobierno tarikullachkan. Bien, entonces kaykamalla karqa riki programallanchik, ya son 8 con casi 8 con 8 de la noche hinaña wawqillaykuna pallaykuna. Yanaqa tukupayninman chaykullanchik kay programallanchikta paqarin, que es sábado, paqarinqa sabadoña. Ah, kaykamalla karqa kunan programallanchik.